Alright, bueno, mga kasangkayan, karuyag ko igpahibaro hiton aton mga barangay officials nga pagkakaabot pa la. Ayaw kamo pagpinamiling hin name tag hiton mga lamesa, kay waray nagpakabutang kun ano nga barangay. So, may hin tultol na la ha iyo dida hiton nga mga lamesa para ini ha aton nga tanan. Ngan kun hin-o man an mga barangay officials nga waray ko pa ma-acknowledge, palighog, pahibaroa ko niyo for you to be recognized. Okay? Alright, so, bueno, mga kasangkayan, inabot na an takna nga kinahanglan ta na gud formal nga abrihan ini nga aton Vesper Dance yana nga gab-i, pinaagi hin pagpasayaw hin usa nga abrekampo nga kuratsa number. Okay? So at this point in time, we would like to request the Honorable Chairman of Barangay Bitaugan, Honorable Chairman Roderick Santos, you are requested for the abrekampo nga kuratsa number, and you will be paired by hini nga aton mabaysay nga bisita, usa ini nga dance instructress. Waray iba kundi Madam Adeline Baldicanias Pagatpat. Okay? Honorable Chairman Roderick Santos, iyo pagsayaw hin abrekampo nga kuratsa. Take it away, maestro. Rod, palihog, paghatod.